Pamiarsa, nepet ring rahina Galungan, umat Hindu mawali ngamargiang ring rahina Buda Kliwon Wuku Dungulan. Rahinan sane kamargiang ngenem bulan apisan inucap nenten wantah dados upacara agama, nanging taler galah mulat sarira sajeroning lintangin kauripan sane sayan luih. Ida Pedanda Gede Wayahan Wanasari saking Griya Wanasari Sanur, nugesang ring Galungan puniki, pinaka galah sane kaanggen nguji umat sajeroning ngeret indria, mangda sida maparilaksana sane patut, tur anutin sasana sane munggah ring ajahan Darma 6 bulan pungkuran. Manut Ida, semertin utama ring Galungan, nenten kapanggih ring ageng alitnyane upacara, sakewanten saking manah para umat sane ning ngamargiang tur ngaturang bakti anutin sesidan soang-soang. Aturan sane sederhana sakadi canang sari, kabaosang sampun maderbe semertin sane becik, yening kamargiang madasar saking manah sane suci tur bakti. Hari ini, Galungan ini disebut dengan kemenangan Dharma melawan Adharma. Adharma itu adalah perbuatan yang tidak baik. Kemudian yang lebih baik, yang penting lagi adalah bagaimana sikap kita sebagai umat Hindu menjalankan swadharma kita ini sebagai orang Bali, orang Hindu dalam melaksanakan hari suci ini, yaitu satu, kita harus kita ingat kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kita menghaturkan semampu kita dalam bentuk apa? Upacara keagamaan kita. Nah, seperti yang paling kecil, sesebit sari, canang sari, kita mampu mengaturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi itu sangat baik, apalagi dengan yang lain. Indike sakadi inucap taler kawedarang Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, I Nyoman Kenak. Dane nyarengang kramane, mangdane sida nguah pikayunan ring sajeroning nyemertiang pamargin yadnya, utamannyane indik tingkatan kanista, madya miwah utama. I Nyoman Kenak nureksain, kantun akeh umat sane ngamanahang kanista pinaka tingkatan sane rendah, sakewanten anutin ajahan Hindu, kanista maartos dasar utama ring pamargin upacara. Boleh dikatakan habits, kebiasaan itu yang harus kita ubah dengan cara apa? Ya, sosialisasikan makna dari tiga ini, dari kanista, madya, dan utama. Artinya bahwa kanistan itu atau nista itu bukan berarti terendah, jelek, enggak. Kanistan itu artinya pokok, upakara pokok. Nah, contoh sekarang di dalam diri kita sendiri kan mungkin kalau boleh yang makan pakaian. Pakaian pakai kaos dalam mungkin dengan kemeja, itu kan pakaian pokok itu. Tapi kalau ada tambahan mungkin pakai jas, kan biar kelihatan keren kan gitu. Nah, demikian juga di dalam pelaksanaan upakara itu sendiri, di dalam sastra disebutkan banten bayakawanan, bayakala, mungkin soda, rayunan atau yunan itu tan mari. Itu ya harus dibuat di dalam pelaksanaan Galungan ini kan. Ayo kita bersama-sama semua masyarakat, umat sedharma khususnya, mensosialisasikan makna dari kanistan itu bukan berarti rendahan, enggak, itu pokok, artinya upakara pokok. Umat Hindu kaaptiang sida masikian mawali ngentenin tur nyemertiang semertin tingkat yadnya, mangda pamargin upacara agama umat Hindune sida mamargi sederhana, madasar manah suci, nenten ja upacara sane wantah ngulengang kahanan meriah. Agung Santika, Bali TV.